Txov kiag li no na. Tus ne saib saib koj kiv tej puam ne. Txov kiag li no na. Tus kub paus no yeej tsis tau nrau, tus kub cas no los yeej tsis tau nrau thiab, ob tug nyuj no puav leej yeej tsis tau nrau sab. Nrau kiag li no lawm. Cuv kiag li no. Muaj txo xoom xais li no thiab na. Tus kub paus no yog ib tug nyuj loj kawg. Ua si, nrau kiag li no lawm. Ua yau, rau kiag ib teg no mob dhau na. Tej zaum yuav tawm na. Ua si, nrau kiag no, tus no nrau nchav qas tiag. Cuv kiag li no lawm. Ua yau, rau kiag ib kub no. Thaiv lawm, thaiv lawm, tawm na, tawm na, tawm li no na. Ua yau. Yeej kiag li no na. Tus kub paus no twb yog ib tug loj kawg. Tau yeej kiag li no lawm. Tus kub paus no tsis tau yog dog dig na. Puas tas twb yog me siab lawm thiaj tau tawm xwb. Tus tau swb khiav tawm tod na. Peb mus xa qaib mus saib tus swb. Tus swb no yog ib tug nyuj ej thiab thaiv tshaj plaws. Twb yog tuaj deb tshaj plaws na tus swb no na. Tus swb no tuaj nrau ntawm lub tshav no tuaj thawj kiag tus kub paus ntawm lub tshav na, tuaj deb kawg kiag tuaj lawm thiaj tau me siab li no. Puas tas twb tau nrau yeej ib tug lawm tab sis zaum no peb lawv txiv txim sib rov qab tso zaum ob nrau nrog tus no thiaj tau swb li no na. Tus nyuj twb yog tus no na. Twb nrau ob npaj rau npaj no, npaj thawj thawj twb nrau yeej ib tug lawm, npaj no lawv rov qab tso rau tus no. Nws thiaj tau me siab thiab tawm lawm, twb yog nws me dua thiab nqaij tsawg dua tus nyuj los deb tau mob lawm na, tuaj nrau deb kiag tuaj thawj tus kub paus tshav na. Yog ib tug nyuj cob xub thiab zoo nraug tag nrho tib si, tus tswv nyuj yog tus no na, leej twg xav noog tau na. Puas tas twb muab tso nrau ib cuam, twb muab ev lawv tus yeej lawm, zaum no rov nrau cuam tim ob nrau tus kub paus thawj kiag tus kub paus qaib nkuag no, tus kub paus ntawd loj dhau thiaj nrau tsis tau na. Soj qaib saib kub txuas ntxiv tom ntej no na.